Ba tata na ba mama di bundi Yesu Kristo. Tolingi ko banda kwit na biso ya tonga lelo dimanche. Na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mo santo. Alléluia, vive le Seigneur. Louez le Seigneur car il est bon et son amour n'a pas de fin. Qui saura dire les exploits du Seigneur et faire entendre partout sa louange. Heureux ceux qui observent le droit établi par Dieu et font toujours ce qui est juste. Pense à nous, Seigneur, toi qui es bienveillant pour ton peuple. Interviens pour nous, toi qui es le Sauveur. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de Jésus-Christ notre Sauveur. Amen. Amen. Betoke tela mabeto nyonso na kuimbila kontiki ntwadi numéro 12. Ozambi Mungu kutuindula Nakangama ukutusilanga Ukweniko ukutukanzilanga Ukutubana itufingira Okubukika jakusitisha Usabila mukekika Okubukika jakusitisha Usabila mukekika Okututomatala Nilekate Namukayengele Nikatasana Ebisalasana Sasotota Mufika Pangulwa Okubukika jakusitisha Usabila mukekika Okubukika jakusitisha Usabila mukekika Yangu yangu tulu Itukuka Natuka nyanyoso Ukutuyo Isa ukutu kesa Umebisa Zikunutu saso Okubukika jakusitisha Usabila mukekika Okubukika jakusitisha Usabila mukekika Kujadilituka Ekadatu Kuzetitendaka Efulaku Sikasumuka Beli Eketsopo Kuzetitesika Ukazakina Jakusitisha Usabila mukekika Ukazakina Jakusitisha Usabila mukekika Ekatuka Utuwinu toni Sisasuka katika kumiti Kujitisha makadi ya unabi Ukabulwa na potwa imikao Okubukika jakusitisha Usabila mukekika Okubukika jakusitisha Usabila mukekika Ukibangiranga Ukweniko Tonedika utwa Utopanu Nayoso yena baba Ufanyana Yesenya banganta Okubukika jakusitisha Usabila mukekika Okubukika jakusitisha Usabila mukekika Matondo bika beno fwanda na beto ke kusambila walongo yave kwa minkangu toto wa mbimba uzedi kwa nzitu swaku beto zola futulanga matondo tata nzambi na kilumbu ya lumingu ngame pesa na beto bani yenge ina beto kuyonza manantadisi yenge tata nzambi samuna kuziti sange samuna kuwa mambu yenge samuna kubombidila nge ndene yango toliko pesa yoli yanga ni oyo nkolo eto kamba yango na nguya na yo mbatukulu na nsukulu tata nzambi tuasa lukutukuni ya mutili ka lusolo yenge bieka bangi mudulu ya beto lusambu mambu ya nzambi nyonso ke salama bika ya pesa nkembo nzitu suna masika na nge nzambi
nkolo total so lianga ni oyo nkolo bampate na bazali kolanda yango bisika nyonso bazali tika te présence na yo ezala manifeste esika mwana nzambe nyonso avandi mpona kolanda lianga ni oyo kembo swenge zitu swenge na nkumi Yesu Kristo mfumu ni vuluzi ya beto. Amen. Amen. Na kilokola ya dibundi Yesu Kristo beto zola finama na terisi ya tata nzambi twendie no kweto Kwa Yesu babo kidi twasamba masumu babo yandi nkundi abantu babo kadi kazolele babo tono Levuka sila Bantu babo Bantu babo Bantu babo Yandika sila Bantu babo Levo wake tika Lingoma na nzambe maraba na nzambe lobiete esengo na bato bazana mitema ya kopetwama po ete bango bakomona tata nzambe ayangi kele na bato na kele bantimi ya kuvedila samu na baba kemona tata nzambi. Heureux ceux qui ont le cœur pur car ils verront Dieu. Tima ya kuvedila nitimi na kiyindula ka imbi na mpangi ve nitimi ya kuvedila nitimi na kena kudiata na kati ya bome ya nzambi ndene yango na tango tikete moto wa misosola asenga bolimi sepai na nzambe. Eske ya solo nga nazala motema ya kopetwama? Eske ya solo yo ozali na motema ya kopetwama? Lomba levu na nzambi si tu n'as pas un cœur pur. Ntima ya kuvedila ntima ya mpembe ni ntima ina kena makolo baze ennemi ve ebubu ya babana nzambi mingi mekubana ba ennemi na bampangi na bantima nzambe alimbisa biso po ete batango nyonso tozali kosangana liboso na nzambe mabe na biso ezali kofunda biso nyongolo kalomba lemvo na nzambi tata nzambi lemvo kilange yandi vindikisa bantu lumuni yange nyonso nzambi dietose Nzambi dietose Ulevo kilanga Beto bantu babo nzambi Nzambi dietose nzambi Nzambi dietose Ulevo kilanga Beto bantu babo ngekele nzambi ya longo na longo na longo ngesula mpitsi baineke finama nange tata nzambi kuvwana babantu nekena kudieta na katabulongo kuvwana babantu nekena bantimi ya kuvedila mina ngamisungimila betu nekilokola ya tata nzambi nani kasa betu lenda tuba tianke ya kulunga wala puko kena kulomba nange lemvo kila betu tata nzambi kutela kwandi mbi ya betu ve mevidikisa kwandi bantulumuni ya betu nyonso katula kwandi bikusukusu nyonso kemetala na katikati na betu ya vwana nzonzolo nkadulu ndi atulu mavanga betu baina kela uwa na baina kena kulanda betu bisika nyonso baikele nzambi lemvo kila betu nyonso ngebieka lukutukuni ya ilongo sabu nangekele nzambi ya longo na longo na longo na nkumbi Yesu Kristo. Amen. Amen. Nzambi alimbisi biso na tango tokomi koyemba kosepele longo na commission technique. Yesu wanzibujiji mwelo wajizulwe
Kula beto imeni beto zola kuyamba sana mara wananzambe lobiete boku misayawe poete ya zali malamu poete bolamu na ye ezali na sukate louez l'Éternel car il est bon car sa miséricorde dure à toujours ndena nzela mara wananzambe oyo tolingi kotombola boye malamu kasi na lianga ni oyo na bana na nzambe nyonso bazali kolanda lianga ni oyo bisika nyonso bozwami baina kena baisi ya nzenza baina kena Europe na Amerique na Asie na Océanie Afrique ya muvimba baina kena Congo na Pointe Noire d'Olizinkai Muyonzi Sibiti Oyo Dongu Enfondo bisika nyonso beno ikele betu mezimana ta muntu mosive na betu baina kela commission technique betu nyonso piza kwete omu yenge bikata tanzambi katu ni kuna bete kota na kuyangalala bare ya Kongo lejinga bare ya Kongo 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 ndeto sengi na ya chancela bonde la ete nzambe abongisa mitema na biso pona koyamba maloba na ekati na kimia pe sengo nyonso
Sambila beto metonda nge fumu ya lulendo na lembo yange inangeme kulakisa na katikati ya beto tata nzambi ntangu mekufinama beto zola kuwa ina kele luzolo yange fumu ya tulendo kubika wanchima ya beto na kuwa mambu ina nge nzambi mekukubika na kukumisa na beto na tangu ya nikuna Yesu Kristo betkera kulomba na ngana kusadila kisieno yange na lulendo nyoso tata nzambi samu mambo inake kukumisa yatomisa batu zingu ya beto yatomisa Yesu Kristo bwala ya beto yatomisa jibundu ya beto yala beto pezonza na katikati ya beto na nkumbi ya Yesu mfumo na kivukisi ya beto beto mekulomba mchindu ina amen amen tekela tukuwa mambo ya nzambi betike kuyimbila nkunga kitwadi na commission technique Zambi ya beto ya moyo kiloko la mekulunga beto zola kudimba ndinga yange na nzila ya mambo yange ndavuovi kwa kumfumu bisielo byaku byeti dimba amen amen mambo ya nzambe tike longo kanina guide biblique mepesa na beto nina kilumbi ya bubu ya nkangulu ya lukutukule bantwenya ke na mukandi ya 1 Thessaloniciens chapitre 4 les versets 15 à 18 1 Thessaloniciens 4 15 à 18 totangi maloba na nzambe na kombo na Yesu Masiya ya solo makambo na lobi na bino euti na nkolo biso bato tozali nanu na bomoi pe totikali ti mokolo nkolo akoya tokoleka bato bakufa ata mokete pamba te mongongo ya mokonzi ya baangelu pe kelelo ya nzambe ekopesa motindo bongo ye moko nkolo akouta na likolo pe akokita awa na se na tango wana bato bakufa oyo banzimelaki Kristo bakosekwa liboso na sima biso bato tokozala nanu na bomoi nzambe akomema biso na bango na mapata po tokende kokutana na nkolo boye tokozala seko esika moko na nkolo bolendisana na maloba oyo pona kolongola na mawa bino na bino beno kuwa mutindu beto kena kuzabisa beno na ina metalila mambo ina zabisaka mfumu baina na kati ya beto ke vuanda ntete moyo tangu mfumu ke futuka
ke vuanda ve na mantwala ya baina kufuaka beto ke kuwa makelele ina keza bisa beto tintangu ya ngome lunga makelele yango ni ndinga ya mfumu ya bambazi pe muningu ya kulumenta ya nzambi na ina yani mosi mfumu ke katuka na zulu mpeke kulumuka baina kufuaka na kusala kiminu na Kristo ke vumbuka ntete na lufwa na manima beto baina ke vuana ntete moyo na tangu ina nzambi ke katula beto na ntoto peke nata beto na kati ya matuti kintwadi na bau samu na kubuaba na mfumu na manzulu nina mutindu ina beto ke zinga seko na mfumu na ina beno fona kukindisa bampangi beno na beno samu na mambu yayi beto ke tanga mpe na lumputu totangi maloba na nzambe na kombo na Yesu Masia 1 Thessaloniciens 4 15 à 18 beno ke lemfukila beto ke na kusosa matondo to se retrouver totangi maloba na nzambe na kombo na Yesu Masia. Voici en effet ce que nous déclarons d'après un enseignement du Seigneur. Ceux d'entre nous qui seront encore en vie, quand le Seigneur viendra, ne seront pas avantagés par rapport à ceux qui seront morts. On entendra un cri de commandement, la voix de l'archange et le son de la trompette de Dieu. Et le Seigneur lui-même descendra du ciel. Ceux qui seront morts en croyant au Christ se relèveront les premiers. Ensuite, nous qui serons encore en vie à ce moment-là, nous serons enlevés avec eux au travers des nuages pour rencontrer le Seigneur dans les airs. Et ainsi, nous serons toujours avec le Seigneur. Reconfortez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Amen. Amen. L'enlèvement de l'Église au retour de Christ. Bonne twami ya lingomba na kozonga ya Kristo. Mkwendolo ya dibundu na mazulu tangu Kristo ke vutuka. Kwendolo ya dibundu na mazulu tangu Kristo ke vutuka. Dibundu Yesu Kristo beto zabati ina beto kele awa na ntoto ontoke bani ya nzambi beto kena kuvingila mvutukulu ya Yesu Kristo awa na ntoto na kwiza zangu la beto nyonso baina kia kukangama na yandi na tangu bakena kuzondela tinkwendolo na dizulu ya dibundu ninge na munu ni beto bani ya tata nzambi kena kuforme dibundu ya tata nzambi dibundu ya Yesu Kristo ni beto bantuka kukwenda na mazulu mebaina ke kwenda mazulu ke tambula dizulu ni baina nusuka kukwikama na tata nzambi mebaina ke kukwikama na tata nzambi ni baina ke kudiata na kati ya boma ya tata nzambi mezaba ya uti ndangu ya kukwenda ya enlèvement ya église kena kufinama ndangu ya mansukina ya inza kena kufinama oyo tozali na mokili balinga mikati na nkolo esengeli to ebete mokolo ya suka ekomi penepene oyo Yesu akoyaka kokamata lingomba na ye pona komema yango esika ye azali po ete esika ye azali bana na ye mpe bazala libundu sikama l'enlèvement de l'église au retour de Christ. Bonne twami ya lingomba na kozonga na Kristo kwendolo ya dibundu na mazulu ntangu Kristo ke vutuka. Banku na Kristo yake na muntu mezaba ntangu na Yesu ke vutuka. Mokolo wana eyebamite babandi kosakolo yango depuis kala bame banda kubikula yao depuis ntama si bien que babantu kaka na kutala kwa nteme kuma diambu ya nsaka batu swazo mona kaka tezali kamwelo kutame te mwana nzambe mokolo wana ezali kobelema mokolo wana ezali o Kristo akozonga pona ko tombola lingomba na ye sabu na kunata libundu yani na mazulu kote yani kele mekilumbu na kusabakana na beto bantu asiki kilumbu na kusabakana meme na yani mosi Yesu Kristo asiki meme Yesu Masia aibi mokolo wana te oya ko yaka kozonga
pona komema bana na ye na mapata esika ya azali me kilumbu na bakuzaba makaka na tata nzambe bobele nzambe ye moko ayebi mokolo wana po ete soki yesu masiya ayebi yango na bolingo aza nango kati na biso po ete akufi na ekulusu mpo na biso akotalisa biso mokolo wana nzambe mebumbaka kilumbu ina meni yisu mezaba ve ata mbazi mosi na lizulu mezaba kilumbu ina ve me diabu ya ngudi mwani ya nzambi vandaka kukuba milumbu nyonso vandaka kukuba milumbu nyonso esengeli na mwana nzambe comme toyebi mokolo wana te esengameli na biso tozalaka ya komibongisa batango nyonso samna tikilumbu ina même si yakwiza bubu yayi même si yakwiza mbasi betokele ya kukubama betokele ya kukubama balinga mikasi na nkolo maloboto tangi ekomami na apôtre Paul akomi yango na lingomba ya Thessalonika yani mesonika ya bakuni na Kristo samna kusiamisa libundi ya tata nzambi kusiamisa bao na kuzabati Yesu kakukuiza diaka Yesu kuizaka na mbutukulu ya yandi me Yesu ke vutuka diaka awa na kuiza fundisa ya ntete ali kuizaka na ntango ani butukaka na kuiza kula beto me ya zona ali na kuvutuka na kuiza kurecompenser na kuiza tombo la beto na kunata ya beto na mazulu na kuiza baka ni bundu ya yandi oba kundi na Kristo na kumbakusa na babantu titala beto fana kukangama na bime nteto ve c'est vrai beto kele na inza beto fana kusala beto fana kudia beto fana kuindika nyonso mena kuzaba beti tangu mantsukina kana kukwiza ina Yesu kuza nangula dibundu ya yandi na kunata dibundu me mutsindu Yesu kuza kutange tangu na Yesu kavutuka na kuza baka dibundu ya yandi wapo mutsindu na kuza kutange na quelle condition est-ce que ngia kukangama na mambo ya nzambi est-ce que ngia kukangama na kati ya tudu ya mbote to Yesu kuza bwana ngena kati ya distraction to Yesu kuza bwana ngena kati ya bifu ya yimbi Yesu yindula mwana ya nzambi ngeme zaba ve kilumbu Yesu kuiza mwana nzambi ngene mebi kwa chrétien kote na kati ya kuyindula na quelle condition Yesu kuiza bwaba nange tangu na nke vutuka na kuiza senda muntu utini kele mavanga yandi soki nkunga mezonati yindula nkundi mukyuvu kanta tangu sipati wakana kanta duku bisiki yase kwa kwande futuka na kuza tombola dibundu ya yandi meni babantu nyonso beke tomboka parce que ba ina ke tambula levo ina kaka ni ba ina mesikila na kati ya mambo ya tata nzambi ni ba ina mesikila na kati ya lusolo ya tata nzambi me yindula ngewa kisika kilumbu ina kisika ngeke vuanda makolo o Yesu akojonga yoko zala wapi est-ce que yoko mérite ko kota lola ou bien yoko kenali felo pona biyuna yo. Voilà pourquoi voici en effet ce que nous déclarons d'après l'enseignement du Seigneur. Ceux d'entre nous qui seront encore en vie quand le Seigneur viendra ne seront pas avantagés par rapport à ceux qui seront morts. On entendra un cri de commandement, la voix de l'archange. Archange qui n'a pas bon so kuluntu ya bambazi. Net kuluntu ya bambazi, archange qui le kuluntu ya bambazi. On entendra un cri de commandement, la voix de l'archange et le son de la trompette de Dieu. Et le Seigneur lui-même descendra du ciel. Tangu tukuwa bakulumente ke kujila. Tangu tukuwa mpungi ke kuwakana. Ndinga ya kuluntu ya bambazi ke wakana. Yesu ke kukuiza yandi mosi. Entangu nani ke kukuiza mambo ya nzambi. Mekuzonda mutindu yai. Ceux qui seront morts en croyant au Christ se relèveront les premiers. Ensuite, nous qui serons encore en vie, à ce moment-là, nous serons enlevés avec eux au travers des nuages pour rencontrer le Seigneur dans les airs.
Et ainsi, nous serons toujours avec le Seigneur. Ina Yesu ke kukuiza na mazulu. Ina mpungi ke kuwakana. Na ba ina vana me fontama. Na betu ba ina kele moyo. Ba ke tombo la betu na mazulu. Na kwenda buaba na Yesu Kristo. Ina betu ke tombo na mazulu. Kana betu me merite. Betu ke kwenda vuanda kintawadi na Yesu. Ya vana ba ina fuaka. Ya vuanda betu ba ina ke moyo. Betu ke kwenda buaba na mfumu. Dibunde Yesu Kristo. Ni kuna kuzona mutindo yai. Mutindo tume kuzaba tintangu ngo ikele. Lolenge to siruko yebete mokolongo ezali. Oyo nkolo akoyaka ete biso bato ya bomo ena bakufi. Toke ne kokuta na ye esengeli to tambola na kasa bobangi na tata Nzambe. Yazo la zone tutsalila ngoro kudiata na kata bomo Nzambi. Beto landa biese inza ya ive. Yakina kupukumu na beto. Beto landa bamambu yenza ya ive. Kina kusala tutu bana ntama na Nzambi. Bamambu mingi kesala tikedika yakakidila babantu mingi. Na kubua bana na mfumu na kilubu ina. Nge mwani ya Nzambi katuka na imbi. Katuka na kati ya layani, katuka na kati ya badivision, katuka na kati ya mavanga ya kiadi na kena kunyongisa mpevi ya longo. Mesimbila kiminu yangena tata Nzambi. Longola na kati ya banzela ya mabe. Simba konzima na weni boso epa ya nkolo Yesu Masia. Pati mokolo wana olonga. Nzamba yesu ya vitike na ntoto. Munkanda ya moyo ikele. Ina muntu fana kutonikisa mkumu ya yandi. Samu na chile ngeka kutonikisa mkumu ya ngena mukanda ina. Na tangu na Yesu kakuiza. Betike tomboka na mazulu. Munkanda ina kefunguka. Baina nyusuke na kati na bankumu na mukanda ina. Niba ina kitambula moyo mvula na ba mvula. Nekana kumbi ikele venga na kufuka. Asiki. Yeah. Munkanda moyo. Yeah, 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 yeah. Munkanda moyo. Always a son of man. Munkanda moyo. Yeah, yeah, yeah. Munkanda moyo. Ane kwa kitantu wetu bokolo. Munkanda moyo. Always a son of man. Munkanda moyo. Yeah, yeah, yeah. Munkanda moyo. Engwa mayama wetu bokolo. Munkanda moyo. Always a son of man. Munkanda moyo. Yeah, yeah, yeah. Munkanda moyo. Always a son of man. Munkanda moyo. Munkanda moyo. Yabelo baba na mwani ya Nzambi nyoso na kusonikisa mukumi yana mukanda ya moyo. Ngena kile na kitantu, katuka na kitantu, sonikisa mkumi ngana mukanda ya moyo. Ngena kile kati ya kinduvu. Ngena kile kati ya mamambu ya kiadi ya tombe. Katuka kuna sonikisa mkumi ngana mukanda ya moyo. Tangu mansukina kena kukuiza ina Yesu kena kufutuka. Na kuza tombola dibundu ya yandi. Wapi kisika ngeke vana mwani ya Nzambi. Sika nini yoko zala na tango wana. Eske ngeke suru ngeke vuka. Beto zaba tuwetike vuka na levo ya Nzambi. Beto na kusungika bifu ya beto. Beto na kusungika mavanga ya beto. Nzambi ya zabiko zonga. Nikuna wake na kuzona na nzile ya mambu ya yandi ti. Reconfortez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Beno fona kusiamisa bampangi na nzile ya mambu yai. Ya vuana ti muntu mekufuila beto. Muntu ilenge vani zola mingi. Un être cher bien-aimé. Mais si ngeme kangama na kiminu. Si yandi pe vuanda sambila ngolo. Zaba tikiluma mansukina isuke vutuka na kubaka dibundi ya yandi. Beto ke mwana sana. Niko betuka zonaka ti. Munzile zulu tunamona sana. Munzile zulu tunamona sana. Mona sana. Mona sana. Munzile zulu tunamona sana. Munzile zulu tunamona sana. Munzile zulu tunamona sana. Mona sana. Mona sana. Munzile zulu tunamona sana. Dedika kilubu ina betike kubuabana. Daba ina fuaka depuis
na vitu baina kele moyo na mazume tuke kumwona sana vitu tuko tena nkembo ya tata Zawi. kuna bidilu na kuvala dia kasiki Yeah. kuna manyongo na kuvala dia kasiki Yeah. kuna nsatu ikeleve kuna bidilu ikeleve kuna manyongo ikeleve kuna kiese na kiese kuna kiese na Kese. sungika nkaduli yange samne sikiliyo na nsukina ngeko tena nkembo ya nzambi bika nzambi sakuna mambo ya yandi amen Amen. Omodoro kwa buye chichina ma. Lego wakambi una kanisa wakati mabandu mana kukuswa lego wakambi masikira mabanga bego mabanga kibaki mabanga bani mana takibaki mabanga bego mana takibaki umadudu asiku keto babanda mabanga bego mana takibaki mabanga bani mana takibaki mabanga bego mana takibaki umadudu asiku keto babanda kumbu ya mutu inasonama mutala matanga mata sabini mulu sirisu muna kutukana endo mwana takibane mabanga bani mana takibane mabanga bego mana takibane umadudu asiku keto babanda kusambila ananzila kuwa mambo ya nzambi ya isambila nzambi sadisa ngena kubasika na imbi nzambi sadisa ngena kubasika na kati ya lubelo na kati ya kitantu nzambi sadisa ngena kudiatu na kati ya boma ya nzambi luke kilumu ina ngetambula musendo ngekwena na mazuna kote yisu ke vwanda ni kote mpenge ke vwanda to bondeli nzambe nzambe tetela bisonkolo na nguya to lingi kuzungu soma tonze vele nzambe na biso na malobo sili kote na biso éternel Dieu tout puissant ete nkolo yokozonga na kwa kukamata lingomba na yo komeme yango kuna na mapata na lola po ete sika yo ozali bango mpe bazala lingomba na yo mpe ezala nzambe metango ya kokamata lingomba na yo bobele bo bakangami kati na bolingo na yo nzambe bakotombwa ma seigneur sunga lingomba na yo batambola kati na bobangi na yo po ete la crainte de l'Éternel est une source de vie qui nous épargne des pièges de la mort. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Tia bobangi na kati na bampate na yo nyonso. Tia bobangi na yo nzambe na biso kati na bampate na yo po ete bayeba kotambola lolenge ezali bokano na yo. Lolenge ezali malako na yo nzambe na biso. Sadisa libundu yenge tata nzambi. Beto vana kati ya distraction ve. Beto zimba na veti kilumbu ina ikele. Betu mezaba ve kilumbu na kiloko ina ngeke vutuka. Muntu be kuzaba ya ve ngudi ya ndiambu. Beto vuande kukubama. Beto lenda sala ninga. Beto lenda kuluata, beto lenda kudia, beto lenda idika nyonso.
Mweto zima na veti kilumbu ya mvutukuli yange ya kele yake na kukwiza. Kubika di bundi yange tata nzambi. Sungabi soto longa na kasi na ba division eza na tina te. Sungabi soto longa na kasi na bokabwani nzambi eza na tina te. Tata nzambi vetu kubama asabu na tingeke na kukwiza. Wapu mutinge kuza kuta munu, wapu mutinge kuza kuta mpangi ya munu tata nzambi. Beto sola vuka, toningi kobika, biso banso, toningi kobika. Tozo isika ejali yo. Pwete isika yo kozala biso peto zala nzambe. Matondo samu na mambu yange. Ni kuna biso la kuye kule yange ni bundu yange nyosu kena kulanda lukutuni yai. Bisika nyosu bawi kele tata nzambi. Ngeme zaba nsatu ya muntu oiba posta ya bana na yo. Mingi bazole la nzambe wa msusa mikini ya poto. Pwete bazole mikandate. Ba misusu alobina bango ete balongola na territoire ba français po ete azumo kandate ba pesi délai alongwa mais yo zali nzambe na banzambe zali mokonzi na bakonzi to sengi na yo nzambe okitsanguya na yo sala nzambe mwana na yo akokoza mikanda akoko ulongwa kuna te nzambe yo moto tidie kuna sunga ye ajo avocat sunga ye ajo mikanda po to nzambe na nguya longole na kati na mawana kati na kolela mais atele la bobele Yesu Masia yo mtu zali nzambe ba cas impossible là où il y a l'impossibilité toi tu mets la possibilité parce que tu es capable de tout longole na kati na mawa asuki nzambe yo talise ki bonzambe na yo la kisa ntiki ke nzambe kununga na nyonso kote mayele ya muntu besuka yengeme banda sadisa bisielo ngeta tanzambe bakuzwa ba papier bakuzwa ba inzo bakuzwa bisalu tanzambe katona ba difficulté ina meteli na ba tanzambe na ba isi ya nzenza kote ba ikele katuna bimbevu nikina kukwamisa bawu beka kama kutana kata bimbevu ya mpasi chronique na manganga ya vone bawu nikina baisi ya nzenza eza la biso batutana na Congo Yesu ni akisa di bundu yenge ni akisa mameme yenge kalkoso nkumbi ya kimbevu même si on m'a eza concert nzambe Seigneur toi tu es capable de tout parce que tu guéris toutes sortes de maladies éternelles parce que tu es le médecin par excellence dis seulement un mot Seigneur et tes enfants seront guéris babuka moyo na bene nuskana kubela même si yake na fula l'hôpital même si yake na kubela na inzo tata nzambe kote na kulanda ojo yai moni kini yali tata nzambi yali kubeli kwa au nom de Jésus bato mingi bazali kolanda mayanga ni oyo azali na mosala ba misusu yali kana kurule na voiture ba misusu yali kana kisalu ba misusu yali kana inzo ba misusu yali kana l'hôpital kote yali kele bakina kulanda lukutukuni yai même na kati ya zadu ngweno ekita lukolanda bango epambola bango au nom puissant de Jésus. Katuna ba esprit ba blocage, katuna ba esprit ba échec, katuna nyoso kufanakana ve kisielo kina mambo na dikanda yakina katuna ki yenge nzambi yindika diambu yai ba kaka mvuna baba mama ayi bili kabote ba kosile ni kambo nzambi ko kota itumba oyo nzambe poto pesa mwana no victoire sali saba mpate no matonde bele pona culte oyo sungambo kana biso Congo ba kwena ba rokwe Congo kimya na we mwana na bada Kongola liboso kino asuka yo pambola biso banso sunga lingombe ya semalamu na Congo sunga construire à Brazzaville 2 sunga paroisse mayangi na komo Yesu Masia to sengi boye amen to komi na suka lianga na biso be to zula futula matondo na beno nyonso libunde Yesu Kristo melanda beto bisika nyonso mikele nzambi sakumuna beno nzambi sakumuna beto nyonso beno lutsa kilumbu ya mbote. Oui, santo. Watu sakumuna. Kunga kiese tusaikisa. Kunga kozi. Wasani sina. Unajitulu. Walikutwa. Olele Yesu tanda zake. Olele Yesu tandidi. Yani to. Atu sakumunu. Oyo moyo ikulu. Tonzi yonza mena biso poeto zalaki na biso ebandelikilo suka lienga ni oyo matondo na zula matondo tata nzambi beto zula kuyekula dibundi yanga na maboko yange kilubu ya nyonso vanda nkebi ntani mvunge mameme yange sadisa beto nyonso nge bieka beto na kedika samuna tina nge nzambe kedika kaka ni ndungunu na kubi Yesu Kristo fomu ni mvuluzi ya beto sedi yetu na mazulu Vitankumbwa kuyazituswa bika kifumu cha kuchiza bika lusolo lwa kulaila mantoto bila mosibwe kuzulu bija bieto bya lungu na lungu tuvana lumbuchi utu yambula nkani mieto pila mosi yeto tuyambula batisafuri tukotsa munsi nsuluko ka ututanya mkwa yambi yachi kimfumuni chaku na lendo na nkembo mumvu
Yamvu. bikalemvo ya mfume betu Yesu Kristo zola ya nzambi nitacha betu na kintwade mpete longo kuvwana na beno nyonso. Soyez bénis, peuple de Dieu. Amen. Amen. Kilumbu ya mbote na beno nyonso ye. Yeah.